Kaikhawui vangva camp hi achina first time leira mirin di. Camp li khi sālākkhala da chiwui curiosity na kharā zang leira. Kaikhava camp khani kathum shida vāhailaga, chang, mathālāk eina mangphitkhuimada, masāzakhuimada, thāda rālui kaji zang leira. Kaikhawui vangva camp hi mirinli achina first sāzanglaga, kakhane zangkhavai vang chance masamphangla, kaji shoksāpai. Yang, i hi 2000 zingkumli Jishuli khuisanghaowa. Ili ngasoda, iwui machine makeup ngasonao, Dimapurli kho hi, Nagalandli, iwui machine makeup ngasonao, iwui ngasonaopa ini vāzang jide. Laga iva Jishuli misanghao. Ava, as, idao, achukumang hi i enjoy sākhuihaowa jide. Naomayara akhamang a hi, amang naomayara. Pheisā kasing ashine. Chieina ana hāngda, ari kapla ngasāmhaora, ari shaila ngasāmhaora, zamla ngasāmhaora, kha mei kaji kwa hibing hiva iya shaiva sāphara. Da achi camp kuphailaga tarākhava ngacheowa, mamangthum, mashaithum, makapthum da, ashāvāla ringphānaowa. Chieina, awui plan, ashāvāwui plan chi khikhala jiakha, zingkum a, i ungluiakha Bible tamhailaga kung tharan, chili ungsamphanglaga, ala Bible tamngasakhaora, da plan sāsā jinaowa. Na camp chi rāzang jinaowa. Kha Jishuli mamisangthu. Miva tarākha phāsanghao. Chang, khangachei tarākha ngacheisanghao. Chieina i Bible college li vāthuihao, ava pamhao, college kapamhao, secular college li. Laga pamva mamānlaga, mei kaji eina kwamang shaisāra, talapmang shaisāra kaji chi, sāngda mavārarthu jila, Jishu mazangthumo. Ngairon ronda zam mangthuilihao, ari ungshaithuilihao, ungkapthuilihao. October kachāng atam chili, kasāngkha ari rehailaga, thangkha shoklaga, shokkapta, overdose sālaga, ngayā ungpilaga, ngathor hi mathotla mathuimada, ashā ava avāna khamong shokhailaga, window shokhailaga zang china, cement chili yākhoka. Naomayara akhamang kaji, avāvana kachihān haklāk eina leikasā, chi thihaoda. I March li Bible tamkhuihailaga, vacation li Dimapurli ung china, ashāvā eina ashāva chi ili theilaga, yang eina chapta, ya, natao chi. Achukum Bible tamngasakra da inina plan sākasā. Chang. Shimānhaira da yangna chaplaga hāngda share sāda. Hāngngaida khalei pava, ai, ajakumla zange, ajakumla zangluipai ya, ajakum mang chilala, da ithum mikumona kaphaningmane. Iwui mirin, nawui mirin, nana kathei maningmane. Camp hi aja vang, nawui vang first la sāpai, last la sāpai. Chieina chi ningteoda khangning ko. Kha sāda khuilaga, thākha i, aja hithā atam hili i khi sākaphāra khala, khi tamkhuisi khala, khi ngacheikhuisi khala kajiwui commitment chiwui thirst ithumli class hi zangngasakngai. Yang? Okay. Ishi session, doctrinal session matira. Chieina aja session kharepā hili Varivarāwui maramli teomeikha matuira. Arma kakhaneli na i mikumo hi khipā khala kaji maramli matuira. Akhama khani chili moreina huikhami kaji ithum chi tamkhavai sāra. Ishiwui hili rāzangda khalei hi lung hili, iva Varivarā hi leilāka kaji hi ningmonga kaji zangla? Varivarā lei maleimane, Varivarā lei, Varivarā lei kaji hi masangramne kaji zangla? Mazang, okay. Ha, mazangmane chang, okay. Varivarā leiya da mayāsā khan. Okay, thākha chin taoru ko thākha cho. Varivarā leiya. Ojā without Bangalore wui youth bing sitting pamlaga Varivarā leiya kaji mayāhaira ningkhamong maleimane chi taosa. Yang, okay. Arma thāda darkar sākha kapikei maningakha nathum ina hithāda hāngda manlaga, lecture chingna mamanlaga, nathum khila sālu, thāda kapikhuilu. Ili chair mati mang milu cho, akshida, thāda empty chair. Hili akshi yangmilu. Ajawui khanithang hili, ishiwui session hili, doctrinal session hili, ithumna tammida khalei saikora hi, hiwui concept eina tamra. Chang, hiwui concept eina. Ithum, okathui, kazingram, okathui hi masemranglakha, mikumo hi masemranglakhala, Varivarava leipingairasai. Varivarawui wungram kaji hiva leipingairasai. Varivarawui wungram, God's kingdom, Varivarawui wungram kajiwui alung hili, ithum mikumowui history hi segment akai akha sāda rākashokna. Yang, hāngluishitke. Okathui mikumo ithumna aja rāokthuida khalei, Eden yāmguili Varivarana mikumoli semphoklaga aja rāshungda, kala naoda Jishu Khristala rāluilaga okathui hi ngachang kahai kajiwui thotchan hi, hi chapter akhamana, segment akhamana. Varivara kajiwui khararchan hi, Varivara kajiwui pangshap chi, chili katang maningmana. Chi masāranglakhala Varivarava leipingairasai. Awui pangshapla, awui wungramla leipingairasai. Kala hi, okathui hi ngachanghailala, kuphailala, Varivarava leifare. Awui wungramla leifare. Chang, chiwui eina khuingasangngai ithumli, ithum tongli china phaptāngasangngai. O, thākha, ithum kaji, i kaji hi okathuili marāranglakhala, Bible li mikumo kaji hi masemranglakhala, kala okathui ngachanghailala, Varivarawui chapter va awui wungramva leifalamo, kajiwui ningin ithumli phaptāngasangngai. Creation. First part. Varivarana mikumoli kasem. Chang, Varivarawui zakyui khuilaga mikumoli kasem. Morei kaji maleiranglakhawui atam. First section va hi. Fall. Mikumona moreili tāzanghaida. Chang, tāzanghaida moreili kharingwui section akha, chapter akha da lei. Creation, fall, chieina chiwui thili, moreili kongluihaiya mikumo hili, okathui hili, Varivarana rāngatangkakhuiwui, huikakhuiwui khararchan da khalei, chapter akha lei. Salvation. Singpaila? Okay. Salvation. Chang, huikhami, ngatangkhami. Kala chiwui thili, akha, ithumna matheirang kaji, ithumna experience masārang kaji, eternal life da leifa ko. Chang, china ajawui matithang hili section or segment mati hina ithum hi yangkhavai sāra. Varivarana mikumoli awui zakyui, awui ngaraicha, sakrin khuilaga kasem. Morei kaji maleiranglaga, moreili tāzanghai mikumo, kala morei tāzanglaga, morei lungli ringda khaleiwui okathui, kachot. Aruila, ithum alungli, kachikathāna Jishu Khristali makhuisangrangsai jiakha, huikhami khavāna da mamayārangsai jiakha, na aruila hiwui chapter lokthuifui. Moreina shenshanfui, ningkharak, ningkachot, kakhanang, ringkashi, kaji nawui part sāfui. Chiwui thili, moreili narshanlaga leida khalei mikumo hili, Varivarana awui akhamang chi Naomayara Jishu Khrista chi horalaga, rāngatangkhui khamiwui, huikhamiwui. Huimida ningkhan ringkhaiwui mirin chapter akha leifui. Kala chiwui thili hi okathuina hi. Hi kupser hailaga okathui chapter hi close sāhailaga katang makhavaiya mirin kaji hi leifui. Kala Bible li pākha, Bible li pākha, ithumna hili katang makhavaiya mirin kaji hili compare sākha, okathuiwui mirin kaji hiva mikhayip khamana. Totmana. Chikhochi, mikhayip khamana. Thākha ithumna okathuili okthuida khalei mikhayip kha hiwuili, ithum hili saknada focus hailaga, phaninghailaga, katang makhavaiya ithum okathui ka, ithumwui kato eternal life, katang makhavai mirin hiwui vang ithum kachungkhana hiwui vang sakta maphaningluimana. Hipa hiwui vang, hipa hili sakta phaningki kajina. Chang, chiwui vang eina ithumna Vareshi thiakha, ithum malungli kathi sāshokakha, pastor bingna rālaga, or ina pastor sāleilaga, iwui yangnaobingli, shimkhur lungli kathi sāshokakha, ya, ichinao ngarābing, ithum khanangna machisei. Kachiwui vang khala jiakha, ikato hi, izarva hi, thikahai maningmana, shimānchang kahai maningmana, akachanga ram chili hanunghaina. Ungsamphangluishitra. Yang, ungsamphangluishitra ko, ithum. Kala ungsamphanglaga ali ithum, rao mangāli ithum katang mavaila ithum ngayupamfur ko, okthuirumfur ko, chi hi, ithumwui shitkasangda leiya. Yang, shitkasangda leiya, ithum katonga hi, ithum katonga hi, lui vāhaina wo. Luili ramnao sākhuilaga yang, yāmguinao, sātheinao lingsang, mānao lingsanglaga, rāpamda khaleina wo. Chiwui lung chili kaikhana thakmeida shimshong, iya ot lei, thak ngaoke, da, o, iva aja ot kupai da, kaikha shim hanunghaina wo. Na shim unghaibingli ithum, luili kapambingna, ya, ngaina chaplaga, chang. Ithumpa hi okathui pamda leipa, ithumpa uknang yi jide. Ava Jishu Khristali khuisanglaga, kazingram hanunghaibing, thikahaibing chiva, akachanga shimli hanunghaina da chi. Da chiwui concept chi phaptāthura jiakha, ithum kachungkhana naomayara thikhai tharan, naongalāva thikhai tharan, mashitmeikap kachi thikhai tharan ithumbing hi Vareli question sāthuihao jila ya. Akachanga chipa jide, pa hi maningmade. Yang, china ajawui Khani thangwui doctrinal session hili, kathum hina ithum hi, mati hina phaptākhavai sāra ko, chapter mati hina. Na hi kajiva pamli khala, kajiva zangda lei khala chi ithum chingkhavai sāra ko. Bible li, Varivara kaji hi, chang, ithumwui Old Testament Bible li pākha, Hebrew naobingna shichinmeikap kaji aming kathum lei. Chang, aming kathumbing chi, kharepa chili Elohim da hoiya. Thāda pidalo, i, hili mapilu ke, chang, kharepa chili Elohim da hoiya. Elohim kaji hi, Elohim or Elohim kaji hi, strong one, powerful one, or fearful one kajina chi. Chang, Elohim, ELOHIM. Hebrew Bible li athumna shichinmeikap kaji, Varivarawui aming kaji hi, Tangkhulna Varivara kasāda chang, Tangkhulna Varivara, kazing ngalei kasā akhava Varivara, Zinghungleng, Reisang Chonmi da shichin thāda, Bible li athumna shichinmeikap kaji Varivarawui aming hi, Elohim da hoiya kharepa chili. Elohim kaji hi, Elohim kaji hi, strong one. Ya, awui root meaning va strong one kajina, kala fearful one dala hānga. Chang, kakhaneli shichinna Bible li, athumna Old Testament li shichinna Varivarawui aming hi Yahweh. Yang? Yahweh. Yahweh kaji hi awui nganaimeikap kaji, kakhalat hi khikhala jiakha Tangkhul tuina hāngda khaleiya, kasā akhava kaji hi Yahweh wui eina kharāna. Chang, Yahweh kaji hiva, Yahweh kaji hiva Tangkhul tui hāng, eina hāngakha kasā akhava jina. Chang, He makes what has been made. Oh, aja leida khalei katonga hi, hiwui, hi katonga hi ana kasem lei jida chi. Yahweh da kahāng tharan, Yahweh kaji khipākhala jiakha, leida khaleiya, theida khalei katonga hi kasema kajina jimo. Yang, Yahweh kaji hi. Na kakhane aming. Kakathumali Adonai da. Adonai kajipa hi khipākhala jiakha Lord or Master. Proho, Tangkhulna hāngda khaleiya, Tangkhulna shichinda khaleiya, Proho kajipa hi, Proho kajipa hi Adonai wui eina kharāna. Chang, Adonai, Proho kaji hiva, Varivarabing katongawui tungli, or okathuili leida khalei saikora tung hili control sāda khaleiya, mungda khaleiya, kajipa hili Varivara da kahona. Chang, Varivara da kahona. Chi, ithumna Bible li pākha, athumna shichinmeikap kajiya, Varivara kajiwui aming kathumna. Okay. Chi kapikhuila rui chi, kapikhuileila. Chang, okay. Ara. Chiwui vang eina Elohim da Old Testament li Israelnaobingna Varivara jiakha Elohim jiakha ngachee ngachamlāk kahaiya, sāshap pangshapa Varivarana jikho, kazing thāda khangashung Varivarana jikho, kajiwui vang eina Israelnaobingli Mosesna cho, arui Varivara kachon shimida laga nathumli chān ngazekra jikho, da hāngakha. Or nganālu hi, Elohimwui, hi Varivara Elohimwui tuina da hāngakha, Israelnaobing chi khipākhala nganinglakhal or pamlakhal Varivarawui tui chi manganāsā jida. Elohim Varivarawui tuina da hāngkhaleoda katongana ngakhum shamhailaga Varivarali ngachee ngachamlāk eina, jiakha khangachee vang eina maningla, khayākashina, yang, khayākashina Varivarawui tui hi nganāsā kho, khorumsā kho. Masāda lei hāngli chi. Varivara kaji hi, Bible wui Varivara kaji hi athum masāda ngachee ngachamlāk eina, khayāshilāk eina, hakmahālāk eina khuisāya. Ishiya, ai, aruiliva khina thamnava. Kha ishiya Tangkhul Church liya, kalaga Varewui shimli rā chi, kaihanda rāpamra. Chang, ai, khina thamna aruiliva. Ishiya hili nda kha, ishi sāda chang. Maning, ojāna hili pastor rālaga, hi Varewui tuina da hānglala, pastor na hānglala, Varewui tuina da hānglala, ningda khok eina phone singngai kasing, pingai kapi, singutngai singut. China hāngda khaleiva, Tangkhulna phaptāda khalei Varivara kaji hi, ithum saktam khui jina wo, makhayāshi jina wo. Thāda ithum mikumo thāda khuihaina wo. Thāda ngareo kapai thāda khuihaina wo. Kha Bible na hāngda khalei Varivara, ithumna khorumda khalei Elohim Varivara kaji hiya, sāshapa Varivara kho, kapinga Varivara kho. Ithum katongana khayāshilāk eina khuiphungki kaji Varivara kho. Kaji chi hāngngai kajina. Yahweh da hāngda khalei Varivara, aja ithumna theida khalei katonga hi Varivarana kasemna. Kaji kho chi, Adonai, a nawui, iwui. Proho Varivara hi nawui, iwui control na, akhavana, katonga awui pāngli leiya, da chi kahāng, Chi yang, chi hāngkhangaina. Okay, chi. Aming tarākha lei kha chungchai chili, ithum arui hāngda khalei Bible li shichinmeikap kaji aming kathum chi ithumli chi theingasakngai kajina. Okay. Varivara hi khipā do, or define God. Varivara hi kathā khala. Nali exam li, yang, exam li, who is God? Explain in 50 words or explain in 100 words da hāngsi jiakha na khi kapira? Or, okay, who is God? Explain in one sentence da hāngsi jiakha nawui definition chi khira? Creation of the universe or the whole universe. Mashunga, kha chimangla, china cover sāla Varivara kaji hi. God is love. Kha chimangla. Chang, ithum katongana avavang tete hāngserlala Varivara kaji hi describe masākupra kaji leiya. Hāngda leipa va chang, ithumna khorumda khalei Varivara kaji hi, awui definition single word eina, book eina mangavāmana. Okathuili zingkum hirankha okthuirā kahaiya Vareshibingna, theologian bingna Varivara hi, hithāya, hithāya, hithāya ji, tarākha hāngthal chinla, arui complete masāmana. Ithumwui Varivara kaji hili ithumna a hi thālāka da define masārarmana. Kala kathālāk khala kaji ithumna Varewui azak chi thāya, mong chi thāya, awui pangshap chi hiyākha haka, hiyākha teowa kajila ithum mahāngrarmana. Yang, mahāngrarma kho, kha ithumna khorumda khalei Varivara hi, kachikathā Varivara khala, kathā khala kaji hi, ithumna Bible li pākha, awui divine attributes da. Yang, divine attributes hi va, Varivarawui asak avat. Varivarawui mangli, mikumoli maning kho hi, khangateili maning kho, sāyur kateili lam zangmana, mikumoli lam zangmana kha, Varivara mangwuili kazanga asak avat ngavai. Chibing chi Bible li Varivarana chi reveal sāya. Chitheihaida lei. Teomei, teomeida, china ithumna chibing chi yanglaga, oh, thākha ithumna khorumda khalei Varivara hi, hithālamo, hithālamo kaji ithumna chi theikapaina. Ithumna khorumda khalei Varivara kaji hi, mikumo ithumna phaptāchao machirarmana. Yang, oh, hithāya dala ithumna katonga explain masārarmana. Kathālāk khala kaji ithum khipānakhala, hithāya dala matheirarmana. Kha, Bible li pāyanglaga, Varivara hithā kho kajiwui awui asak avatbing ithumna theikapaiya, asak avatbing khalei, chibing chi yangda khavai sāsa. Chang, nathumna chi pingaiakha heading chili, divine attributes. Yang, divine attributes of God. Attributes. Yang. ATTRIBUTES, attributes. Yang. Varivarawui asak avatbing kaji kho chi. Chili, Varivarawui asak avatbing kaji hili ithumna khani sāda khaipai. Kharepa chili, greatness or incommunicable. Yang, greatness or incommunicable or absolute attributes da. Varivarawui hakkhamahā or Varivarawui eina maningla kateili mamankhui kapai, matamkhui kapaiya asak avat or absolute jiakha Varivara mangwuili khaleiya. Ji kho chi, Varivara mangwuili khaleiya asak avat da ngavaiya. Chang, greatness or incommunicable or absolute attributes of God. One pa chi. A li self-existence. Chipa thangmei da sai. Chang. Okay, Bible verse tarākha lei kha chi i katonga mahāngda arui chi mamirarmara chang. Okay. Self-existence. B li infinity, infinity, infinity. Within bracket li, B wui infinity within bracket li, his thought and being. His thought and being. Da bida milo. C li perfect. Kashung chaokahai. Perfect. Within bracket li, his knowledge and will. His knowledge and will. Chi khuileila? Khuileila? Chang, self-existent, infinity, infinity wui explanation chi within bracket li, his thought and being, perfect, his knowledge and will, D li omnipresent, omnipotent, omniscience. Ithumna shāching kaji. Chang, omnipresent, omnipotent, and omniscient. Omnipresent, omnipotent, omniscient. Titi ko chang, ili eternal. Eternal. Ili eternal. F li immutable. Immutable or unchangeable. Immutable or unchangeable. Immutable or unchangeable. Within bracket li, our explanation chi, he, okay, his purpose, plan, promises, and person. His purpose, plan, promises, and person. Immutable or unchangeable. Varivara hi mangachei kapaina. Awui khangarānla, awui kharinla, ana tuingashit sākahaila, a kaji hila mangacheimanava. Chieina, R F la, G la, G yang, incomprehensible. Incomprehensible. Within bracket li, he is beyond our understanding. He is beyond our understanding. Chi Varivarawui absolute or greatness attributes ithumna Bible li pālaga awui asak kapat na teomeikha theibingna. Chi ina sāmei, sāmei sānara, chang, awui akbal taosne. One li greatness attributes, two li goodness da ngavāfei. Chang, Varivarawui goodness or communicable attributes. Two li, chang, two li goodness or communicable attributes. Okay. Awui azing chili A li, our God is holy. Kathara Varivarana. Holy. B li, true. Khamashunga. Mashungser kaji Varivarana. True. C li, loving. Leikashiya. Leishilāk kahaiya. Varivarana. D li, righteous. Khamashung khangaronga. Khangui kaji makhaleiya. Manguilāk kajiya. Khamashungmang kajiya Varivarana. D li, E la, E li, faithful, ning katonga, sāmira da tuingashit sāakha, makailala katonga vāshungda sākhamiya, ungshung khamiya, faithful. Chang, E chi faithful God. Chieina, F li, merciful, lumashan katheiya. Lumashan katheiya, nana ina kayākha sāngui hailala, chipat hailala, yon hailala, ya Varivara sei, kha pheomilu sei, kha ngachonmilu sei da, kha malumashanmimala da pokha, thāda rere pheokhamiya, ngachonkhamiya, lumashan khamiya. And G li, gracious. Hila Tangkhul tuiliva lukhamashan chi. Chang, Tangkhul tui lukhamashan chi. Kha hiva hinava, nana mapolala, nana ning mangateilala, nana maphāunglala, thāda nali phārā chi. Thāda lumashanmi chi, leishimi chi, gracious. Chang, chi, sāmei ina teomei, mathāmei chi, explain sākhavai sāke. Varivara kaji hi, arui hānghaida da, awui asak kavatwui ngachaili, khare hāngda khaleiya asak kavatpa hiva, Varivara mangwuili kazang. Chang, ithumnala mamankhui, ithumwuilila, ithumnala matamkhuipai kaji, mangayarmipai kaji. Chang, awui attributes khangko chi. Greatness or incommunicable or absolute, jiakha Varivara mangwuili khaleiya asak kavat, da kahāngna. Chi khipānakhala matamkhuipaimana, kateilila maleipaimana, da kahāngko chi. Chibing chi khikhala jiakha, number one li, self-existent. Ithumna khorumda khaleiya Bible wui Varivara hiva, ali khipānakha masemmana. Aliva masemmana, ava thāda leihairasai. Chi Aliva khipānakha masemni chi, thāda leihaisai chi, thāda leiphalungi chi, kaji hi mikumo ithumna phap matārar jila. Khiwuivang eina, ithum katonga hiliva semhaomo. Phap matāhaira, semhao, ithum haokaphok tangvaomo. Kha Vareliva masem jila. Yang kha Bible na hāngda, a hiva thāda leiya, ali khipānakha masemmana. Achā ishāvā hi pastor de, nganuilaga ishāvālina, avāda Vareliva, Vareli khipāna semdo, jiakha Varena semma. Kha Vareli khipāna semdo, ji a Varena semma. Yang nganuilaga thāda ina ngahān ngahān jida ji. Kha Vareli khipānakha masemmana. Avā khada leihaisaiya. Kathā jido, phap matāranmana. Khiwuivang eina a Vare sāhaida. Khiwuivang eina i mikumo sāhaida. Kha Bible na hāngda, He is self-existent God. Ali khipānakha masemmana. One. Two li, ithumna khorumda khalei Vare hiva infinite. Infinite. Yang, awui kaphaning. Yang, awui kaphaning. Kala Vare kaji awui a khangasā kaji hi tangkahai mangavām. Mavāshungmana kaji mangavāmana. Chang, mavāshungmana kaji ana chukmachilaga, ai, Varela zingkum shākhawui alungli shokki chimang theiya, shākhawui alungli shokki chimang theiya, kaji mangavāmana. Varewui chukkhamachi hi mavāshungmana, matheimana kaji mangavāmana, katongali vāshungshapa. Chikho chi, kala Varewui being kaji hi, Varewui being kaji a khangasā kaji hi, ithum Tangkhulli thāngdo, ithum Tangkhulliva. Vare kaji nature, Vare kaji a personality, awui being kaji hi, Vare kaji hi limit mangavāmana kajina. Chang, Vare hi limit mangavāmana. Mikumo ithumva limit ngavāda leiya. Maning, mikumo ithumva limit ngavādala, iwui kaphaning vāshungser majimdala, sātheiser majimdala. Guitar singthei, lairik mathemsāma, lairik them, mistri mathemsāma, mistri them, hi maphāshungthāma, ithum mikumova limitation ngavādala. Sātheiser majimdala. Kha Vareva awui being, Vare khangasā kaji hi, Vare awui khangachā kaji hili ava masātheimana, ala hi mashungmana, ala hili makashungmana kaji mangavāmana. Chang, ava katongali vāshungsershapa, sāshapsera kajina chi. Chang, infinite. Kakathumali perfect. Ithumna khorumda khalei Vare hiva kashungchao kahai Varena. As Varela awui khangarān chiva chili mungshungthumana ve. Chiva chi fail sāsālamo, chiva chi shoisālamo, kaji mangavāmana. Awui knowledge, awui plan, awui thought. Varena ngarānda khalei, machukda khalei katonga hi perfect na. Chikho chi, Varena ithumwui mirinli ana theivāda khalei, kala ana sāngaida khalei, ana sāngaida khalei katonga chi hi shoikahai kaji mangavāmana, mavāshungthu kaji mangavāmana. Katonga Varewui chukkhamachi, Varewui kaphaning, Varewui theikhavā kaji hi perfect na, kashungchaowa, mapeimana kaji mangavāmana, shoikahai kaji mangavāmana kaji kho chi. Number three li, chang, three li, chieina four li, chang, four li, ithumna nganuilakha pāching kaji, hāngching kaji, ithumna moral science li katamma, chang, Vare hiva omnipresent, omnipotent, and omniscient. Ithumwui Vare hiva apam saikorali lei. Ithumwui Vare hiva apam saikorali lei. Ana maleimana, ana mavāshungrarmana kaji apam mangavām. Ithumwui Vare hiva sāshapsera. Varena masārarmana kaji khikhala mangavām. Ithumwui Vare hiva ana matheimana kaji khikhala mangavāmana. Chang, mangavāmana. Arui hili nathum yangtālaga, ili yangkahaoda nathumwui amai yanglaga ina, us a, ningsanglāk eina nganāda leida kha, ina chimang theidala. Example chi kho. Chang, kha nawui kathuka wuklungli khi zanglei do, khi chungchilāk lei do kaji hi ina matheimada. Chang, kha Bible na hāngda, Vareva nawui iwui thukmeikap kaji khangathum akali khi machukda lei do, khi phaningda lei do kaji katheiya Varena jida. Chi, katonga chi, thangkha, mathangkha, Varewui mangāli khanganing hon chi, katonga chi, chi khuishok chiri chi kho. Hāngdaira, akorliva i hina hi kasāngkha church li kahāngnālāk eina, avāwui mangāli acham phālāk eina kahāngnālāk eina, otram tharā haidala, tharzari eina, kha nawui ningliva na khamakhao mang sārāda khalei. Laga chi khipāna mathei chi. Kha chipa chi, mi khipānakha makatheiya, nashānashāla makatheiya, nawui ngasotnaobingla makatheiya, nawui khangathum wuklungli, ningli, nana chukmaja khalei chila, Vareva thei jimo. Ya, chiwui vang eina, ithumwui Psalm li pākha David na, ya, Vare, i nawui eina claim haoshi do. Chuimeikap kaji kaphungli kālaga chili kāngasāmlala nava chili pamsā. Thukmeikap kaji ngayi lungli zanglaga zangkathumla nava chili leisā. Ithumva ojā matheithura. Ishāvā mazatleimana. Ngasotnaobing maleilei jiakha ithumva chi, ithumva khipāna matheithura da khui chili ya. Na chili ithumna morei sāhao chila. Maning. Yang, kha ithumna mamalaiki jipava, nashāvāna, nashāvana, ngasotnaona, ojāna, o khararnaobingna, makathei apam katonga chilila Varivarava leiya, kaji chi, mamalailāki kajina. Yang, kala chiwui athishurda nali ili piyar sāra kaji chi, mamalailāki kajina. Ithum Varivara hiva, sāshapa Varivara kho, apam saikorali khalei Varivara kho, wuklung khangathuma wuklungli machukda khalei, phaningda khalei saikora chi kathei Varivarana, kaji chi mamalaingasakngaimana. Yang, ila arui hi, yang, immutable, sorry, eternal, ithumwui Varivara hiva haokaphok mangavāmana, katang mangavāmana. Yang, athang haira kaji, mikumo ithumbing hi, ithum, mikumo ithumbing hiliva semhao. Kala ithumbing hi haokaphok ngavāhaoda Varivara hili khipānakha masemni kaji chi ithum phāmatāra jila ya. Yang, phāmatāra jila chi. Kha Bible na hāngda Varivara hiva, ava haokaphokla mangavāmana, katangla mangavāmana. Thākha Varivara hi kathāna leiphok chi do. Achā da ina hānglaga chothaida shangmeili. Da hāngla mapei chi. Achālakha wui eina from eternity, Bible tuida hāngkha from eternity to eternity. Chang, Varivara hiva leihaira sāya. Lei kho. Ava haophok mangavā kho. Kala from everlasting to everlasting. Naoda katang mavāila ava leifura. Chang, chieina ithum mikumo ithum ning eina chungmazatlaga ithum mikumo hiva limited bing sāhaoda. Ithum hiva, ithumwui chukkhamaja hi mavāshungrarthu, teohao, mashihao jihaoda, marakhaliva chi machungmazavārar jida, yo da, kazingramli okathui hi ngachang-hailaga, Varivarana okathui kathar semlaga, kazingram kathar semluilaga, Revelation li pākha ithum katang mavāila okthuihaora kaji, kathālākra do kaji hi ithum aruiva phāmatāramana wo. Khiwuivang eina, moreili konglui kahai mikumowui ning wuklung hina phāmatāra jina wo. Ya, kha Bible na hāngda thangkha, ithum Jishu Khristali khuizanghai ithumbing hi, ithumwui phāmatā kharara, limit kasā, mavāshung kharara ning wuklung kaji hi, phasā kaji hi ngacheihailaga, morei masālui kapaiya, glorified body phasā eina wonkahai tharan chi ithum phātānaoki kajina chi. Yang, phātānaoki kajina. Na aruiva ithumna sāki kaji akhamang chi, shitkasang eina Jishu Khristali phālaga khuikasang kaji hi, ithumwui duty na jiva chi. Kha Bible na hāngda, ithumwui Varivara hiva katang mavāila leisai ji kho. Kala katang mavāila ava leifura. Chi Varivarawui asak avātna. Chi Varivarawui asak avātna, kala amangli khaleiya asak avātna. Nextly, ithumwui Varivara hiva immutable or unchangeable, awui asak avāt. Ana ngarānmi kahaiya purpose, ngarānmida khaleiya apong, yang, katong hi awui ana tuingashit sākahaiya katong hi mangacheimana. Mangacheimana. Achā Old Testament li, Adam li, ngashit kasā, ngaso kasā Varivara eina aja Varivara hi mangacheilākmara kho, kala naodala mangacheilākmara kho. As Varivarala Old Testament li phāsāya, ara maphāthura, khareliva lumshan theisāya, ara sāshaira, kaji mangavāmana kaji kho, hāngli pava. Yang, Varivara hiva mangacheimana, awui asak avāt, ana tuingashit sākahai, ana ngarānmi kahai katong chi sāmira jiakha sāmiya. Mangacheilāk longshungra, da kahāngna chi. Yang, okay. Nextly, ithumwui Varivara hiva, ithumwui Varivara hiva, naomeikapta incomprehensible. Ata hāngngai thāda, ta khiwuivang eina okathuina zingkum hirankha Varivarawui maramli kapirāhailakhala, tamrāhailakhala, aruila Varivara hi thālāka da mahāngkharar, mahāngkapai chi khiwuivang khala jiakha, Varivara hiva ithumna, he is beyond our understanding, he is beyond our comprehension. Ithumna machuklala mavāshungpai phalungmana, chiwuivang eina ali Varivara da kahona. Phāmatā changli chi. Ina Varivara, ina ili kasem Varivara okathui universe katonga control sāda khalei Varivara hili ina paper li ina page phangā eina, tharā eina define sāshap haosi chi Varivara maningmana. Ithumwui Varivara hi ithumna machuklala mavāshungmana. Chang, ithumwui, khi do, amik khangapeowa, amik khangapeowa shinina, tharukna, athumli elephant ngalemli khuivāmihailaga elephant chili kaikhali akhamei singngasak, kaikhali aphei singngasak, kaikhana awui trunk hi sing, kaikhana asai da poklaga, cho, nathum Nathumna sāzakahai elephant chi yanglaga, elephant hi kathā marao khala chi hānglu, china kaikhana, ai, elephant hiva, ava kateonao mangna sānglāk eina, ai, kaikhana elephant hi pipe thāya, kaikhana, ai, elephant hi thingum thāya, kaikhana elephant hi wall thāya. Kha khipānakha perfect elephant chi thālāk kaji chi mahāngrar jileiya. Ana sākazak kateokha chi theimada leiya. Kha chaida hāngning ko, kha example chi kahāngna. Yang, mikumo ithumwui teolāk kahaiya, mashilāk kahaiya, kuingatoknao, hirikhanao, size, yang, kuingatok size hirikhanao hina, kazing ngalei kasā Akhava Vareli ithumna phaptāki kaji hi mararmana, mararmana. Phaptārarlākmara. Yang, tālākmara. Kha ithumli, ana ithumli phaptākhavai darkar sāphalung kaji ithumli, awui asak vātbingna Bible li ithumli hāngmikahai chi ithum chi, chi katammana. China da ithum matamrar kajina. Kha tamkhalakhala ithum chi makhuisangrar kajina. Kha Bible na hāngda ithum Varivara hiva, He is beyond our comprehension, beyond our understanding. Phap tāvārarmana, tāser machirarmana. China marakhali, ithum Bible College pamlaga, yang Bible College pamlaga, rao maram ithumna question sākahai kachungkha sālaga phap matāphalungki kaji, or kala answer mamirarki kaji, ithumna question yang eina sālaga, lastly Varivarali deny sāthuikahai tarākha leilei. Yang, leilei ko, ithum malunglila. Bible College li zingkum tharā Bible tamtamlaga question sāsālaga Varivarali ithumna phap matārarmana, phap matārapai phungmana da ithumna hāngla, ithum mikumo ningao hina Varali define sārada phaptākhavai sāsālaga lastly va, ai, Varivara maleimana da ungpikahai mingva jida. Yang, china hili shitkasang darkar sā ko. Yang, ning eina theivāser machirarma ko, mik eina theivāser machirarma ko, chili Varali kaphā, Varali phaptākhavai vang kasā kaji hili shitkasang kaji darkar sā jina. Next haosa. Varivarawui kakhane asak vāt, chiva chi goodness dala hoiya, phākhamataiya asak vātbing, or kala communicable. Hiva hiva, Varivarawuili zanglaga, mikumo ithumla tamkhuipai kaji. Ithumlila mankhuipai kaji. Ithumli kasem atam tharan Varana sangkhamiya asak vāt da kahāngkoibing hi. Yang, chibing chi khikhala jiakha, ithumwui holy, Varivara hiva tharkhamatheng Varana, awuili morei khamakhao kaji tot akhala mazangmana. Yang, mikumo ithumva 99, 100 wui 85 tharhaiakha, oh, tharya va da kakhuimeida. Mikumowui tharhai kida, mikumowui tharhai da hāngda leipa hi 99 wuili, sorry, 100 wuili 99 tharhaiakha chili ithum tharhai da khuida. One pa chi ithumva ignore sāhaola example. Two hi serious sāda makhui jila. Three mang khamakhao serious sāda makhui jila. Kha Bible li Varivara hiva tharhai kaji hi awuili khamakhao kaji hi mangavāmana. Morei kaji hi mangavāmana kaji chi, chi kahāngna. Chang, number two li Varivara hiva khamashungana. Varivarawuili, Varivarana nguida sāya, nguida machuka, nguida ngarānna kaji hi mangavāmana. Varivarana ana athā kho da Bible li hāngkahai kaji hi, Varivarana awui maramli, ana Bible li hāngkahai kaji hi khangui mazangmana. Yang, Varivarawui maramli hāngkahai, Varivarana thā kho da kahāng chi chi khamashungna kaji kho chi. Khamashunga kaji chi, chili kahāngna. Mashungser kaji chi Varivara manga. Mashungser kaji chi Varivara manga kaji kho chi. Chang, chieina, three li, ithumna khorumda khalei Varivara hiva, leikashiya Varivarana. Ithumla leishiya sai. I naongalāva kathumwui avāna. I naongalāva kathumli leishina yo. Kha iwui leikashi chi atam ngavai. Condition ngavai. Chotkahai ngavai. Sānkahai ngavai. Leishiching machirarmana. Iwui leikashi eina, ina inaoli leikashi eina, Varivarana ithumli leikashi hiya, khikhala jiakha, Varivarawui leikashiva, limit, sorry, condition mangavām. Varivarawui leikashiva limit mangavām. Varivarala ngathor leishisālaga ngazin maleishithuwa, kaji mangavām. Situation mangavām. Chi Varivaraliwui leikashi eina mikumo ithumwui leikashina. Chang, mikumo ithumva, mayar eina ngalāva hi, yangna leishingaroklaga, okathuili ameina, iwui vang na mang nawui vang ili thila thimishapra da, tungshi sālaga, yangli leishisā chi, thangkha, kula shilāk eina mayar china ngalāvali, cheat sālaga mayar shanao khangateili ngasosā china, or shanaopa china mayar khangateili ngasosā china, nawui vang i thila thimira da tungshi sāhai kasā chi, mayarna ngalāvali sāda kahai tharan leida chang. Maning, ngalāvana, sorry, mayarna ngalāvali sāda kahai khararchan, ngalāvana mayar chili mi phāsanglaga sāda kahai khararchan leida. Kayākha leishingarokla mikumo ithum leikashiva tangkahai ngavai, condition ngavai. Kha Varivarana ithumli leishiya kaji hiya, or Varivarawui leikashi kaji hiva condition mangavām kho, mangavām kho, limit mangavām kho, da kahāngna chi. Chang, Chieina ithumwui Varivarā hiva righteous, khamashung, khangaronga Varivarāna. Varivarāna khanguiya plan mangavāmana, masemana, masāmana, mamatuimana. Dang, khanguiya tui, khamatui, sorry, khanguiya tui, khanguiya ningchuk, khanguiya plan kaji Varivarā hiya mangavāmana, katonga hi khamashung, kaphā, mashungrik kahai, ngatartei kahai kaji Ava chi, chi sākhamina. Chikathā Varivarāna nali ili ho, chikathā Varivarāna nali ili hokhuida khaleina, nali hoda khaleina, ili hoda khaleina. Yang, chi, chieina tangkai, chieina, ithumwui Varivarā hiva ning katonga Varivarāna, ina Varivarāwui asāvā longchaili leishimeikap kaji akha chi hida hi. Yang, Varivarāva ana sāmira kho jiakha, ina nali lupā, nali ina zingkum, sorry, ina nali lupā 100, or 100 days ngachonmira kho jiakha, 100 days hi pongtongda kazing hamlala, rolala, da chotlala, khanangla, katonga mangasāmlākla peichaoda Ava sāmi jila ya. Chang, ithum mikumova, mikumova sāsālaga, 95 sāhaisa, 95 sāmihaisa, shaphaora. Chang, ei, athang thor ka Sunday church makali sāhaora khala, ithum chi sakda makhui jila ya, example. Maningla, aja chang, aja chang tithes mamila sāhaora khala, chang tharā khani, tharā khami rāleilaga va, ithum sā, i sā jila ya. Ithumva mili khami, legacy, devotion hi kashung chao machi jila ya. Kha Varivarāva ana sāmira jiakha Ava haokaphok tu kaku pashung chaoda Ava chi sāmi jina. China hāngda khaleipava, china hāngda khaleipava nalo, china hāngda khaleipava, nawui mirin hi, iwui mirin hi nali ili Varivarāna kasemna jiakha, kala Varivarāna purpose leida chihokharāna jiakha, chiwui purpose kharing chi maungshungrang eina tangda Varivarāna nali ili ngasomida lei jida, ngasomira jida. Nali semhailaga ara na phākhuilu. Nali semhailaga ara na sakpai sālu da machihohaimana kajina va. In each and every moment, activities of your life, iwui mirinwui stage kachivali, nawui mirinwui, iwui mirinwui otsak kachivali, Varivarā hi ngasoda leiya, ngasomira, ngasomida leiya da kahāngna va. Varivarā hiva ning katonga Varivarāna, chikho chi, chang, ning katonga Varivarāna. Our God is a faithful God. Chieina chiwui thili, Varivarā hiva lumashan katheiya Varivarāna. Tangkhulwui khararchanli avāvana naomayarali nongmeina kapthat kahaiwui khararchan leida. Chang? Hena haida zam, sorry, arirai shailaga, mi akha shi ovāli khuilaga thāluihaowa chi, thāda shim sākailao chida, sālui, sāluida avāva hi, avava hi, naomayarawui, arirai shaiya naomayarawui leiman runpen haida miwui vang maikashi, maikashi, ana khuirāda khalei, leiman kachot katonga chi phungphunglaga phungmeida tangna kashao, alungpashina kashao chi pen haida, athumna shaochingli ina sāda kahai phāmeida thangkha, avāva nongmei khangkhuilaga, naomayarali kapthat kahai khararchan lei. Kayākha leishilala, ashee asāna da pharākhui jilala mikumo, ithumwui pheokhami kaji hi, chikhami kaji hi chang, shaphaira, kajing va jila ya. Varivarāva chimtha jila ya. Merciful. Lumashan theilāk kahaiya awui lukhamashan chi tanghaira. Hina tangda pheomilaga chili ila pheomiluimara kho, shaphaora kho, machi jila ya. Nana ina ya vāsei da ning ngatei ungakha pheomishon kaji, lumashanmishon kaji, chikathā Varivarāna kaji chi. Chi merciful na. Ara akhapali pākha gracious. Varivarā hiva lumashan katheiyana da hāngla akhapa hiva khikhala jiakha, Varivarāwui asak kapat akha chiva, lukhamashan, lumashan kathei, gracious God kaji hiva, nana ina maphāunglala, athangpa chi nana ina, ya Varivarā da phāung jilala. Chieina nana kayākha sāyonhai sālala, chipathai sālala, maphālala, nana pohaoda, ngakaohaoda, pheokhamidala, ngachonkhamidala. Yang, aruiwui hiva hiva, nana maphāunglala, nali ana phārā jila ya. Phārālaga rā, nali rāsemkhui jila ya. Rāsomi jila ya. Rāngachonmi jila ya. Rāpheomi jila ya. Yang, chi Varivarāwui lukhamashanwui asak kapat awui, asak kapat akhana. Or, ithumwui Bible naobing hāngda, merciful, Varivarā hiva lumashan theiya Varivarāna, kajiwui merciful eina, Varivarā hiva gracious God na, kajiwui aniwui khangatei akha chiva khikhala da hāngakha, thāi chi. Ina zingkum 60 okthuilaga zingkum 40 hi zam mangrākahai. Let's say, or zingkum 60 okthuilaga zingkum 60 hi zam mangmanglaga thiura chichang chili ya, pastor li homilu, deacon bingli homilu, I ning ngateingaiya da ho china kachangchangda thinanai chili, kathipet chili kaothek eina, yaohoma, deaconbing, i Varewui mangāli, i zingkum hiran khokthuli ka church vangla, Varewui vangla, shimkhur vangla, khikha kaphāla masālākmana, i yonchaohaira, ili kapheomilu, ili Varewui mangāli seihā sāmilu da ning ngatei jida, la khuisang jida. Chang? Zingkum 60 yang pangshap leilaga, makaphāmang sāsālaga, just 10 minutes, 15 minutes, or khakashui vātlaga, ning ngateilaga, Varena kazang mazangsak chi. Mikumo ithum ning mazangyi do je, deserve masādo? Masādo? Masākhala? Ha? Kazingram deserve masāmana vai sāla? Masāmana, kha Varena awui lukhamashan lungli, ya Vare pheomilu da kahāng vang eina, makaphāna chungmeikharda sāsai jila, ning khangatei manga eina Varena ali ili, nali ili, kazingramli zangngasakhaowa kajida je. Maning, chi Varewui merciful, Vare is being merciful. Gracious kajipa hinava. Nalo, gracious kajipa hinava, zingkum 60 nana ina sākahai mirin makaphā makhayā morei sākahai katonga chiwui vang na i hi meifali zangranrana. Phamda, mazangrando, meifali zangranrana. Kha thāda ning nana ina da ning khangatei chiwui vang eina, meifawui khangachee khangachāma aha tarilaga katang mavaila nana chotki kaji ngashaiki kajiwui punishment chi masamphangngasakthuwa jida ji. Chi Varewui being merciful and being gracious kajiwui difference ni ji. Khanini lukhamashan ko ji. Varewui lukhamashanwui alungli na i hi kazingram mazangranlākmana kha zangngasakhaira. Varewui lukhamashan alungli na ina sākahai morei saikora chiwui vang tangtang yamlaga na meifa zangranrana kha nali ili meifa mazangngasakla, chiwui punishment chi masamphangngasakmana kaji chi aniwui differentiate ni ji, chang khangatei ni ji. Okay, ashi ningkasei. Ojā Adam hāngmilu, ishi director. Ashi pamlei la. Ha? 10 minutes la? Okay. Okay. Doctrinal va chang. Ningna sinam chang. Doctrine imang ning kachoda illa. Doctrinal va. Thalāk eina teokhava intensive sāhaoda chode. Kha chi phaptākhavai sāsa. Hi phaptāthura jiakha, nana Sunday thorlaga church li seihā sāda khalei Vare chi khipākhala matheithura jiakha, kha nawui Vare chi kathāda jiakha, oish, thāda pastor na kahāng chi khokharummana, chieina tanghaoka chiya, ina Vare chili mathāmeithuida kasai, chang, chieina hiva teokhava intensive sai, thāla chi phaptākhavai sāsa. Okay. Arui hāngkahai. Vare hiva, Vare hiva, mikumo ithumna, ithumwui tui, chukkhamaja eina mavāshungrar, maungshungrar thumda, ali sentence akha eina define masārarmana. Kathālākhala, kaji theiserla machirarmana. Kha Vare kaji hi, kachikathā Vare do, ithumna khorumda Vare hi, kachikathā Vare khala kaji ithumli theikhavai vang, Varena Bible li reveal sāmihai, chitheimihai. Chang, chibing chi ithumna yanglaga, oh, thākha ithumna khorumda Vare hi, kathā Vare lamo kaji ithumna chi teomeikha katheimana. Teomeikha katheim ko chi, chiwui ngachai chili, Varewui hakkhamahā asakvātbing, athang hāngkahaiya, ali khipānakha masemmana. Ava haokaphokla mangavāmana, katangla mangavāmana. Sāshapa Varena, kaji awui hakkhamahā asakvātbing. Kala Varewui phākhamataiya asakvātbing. Mikumo ithumlila sangmida khalei. Ithumlila mankhui kapaiya asakvātda ithumna chi, ngateida ithumna chi, yangkhuipai. Chang, chi yangkhuipai. Ara, chili ngasolaga, chang, chili ngasolaga, Bible li pākha, chang, Bible li pākha Varewui, ithumwui Vare hiva, ithumwui Vare hiva, He is a relational God. Chiyākha hakkhamahā Vare. Kazingrao, billions and trillions of kazingraona ngathor ngazin ngashun ngayā khorumda khaleiya Vare hi. He is a relational God. Amang pamlaga ithumna vālaga ithumna kazingram eina okathui eina Vareli ya rāda khorumlaga chithā Vare maningmana. Ava ithumli ana semkahaiya mikumo ithumbing hili, ithumli thangkachida ngayurlaga okthui khangaiya Varena kajite. Phamdai hānglei chi. Chang? Ithumwui Vare hiva sāshappa Varena jilala, tharmathenglāk kahaiya Varena jilala, morei makhavaiya Varena jilala, nali ili thangkachida ngayur khangaiya, ngayur khangaiya, ringkaphā atamlila, ringkashi atamlila, chot atamlila, chārda atamlila, katongali nali ili ngayur khangai Varena. Chang? Nana rālaga, hili rālaga, ngathor rālaga, Bible khuishoklaga, devotion pāla, sālaga, ali kharan sāda khalei chi, a ringphānaiye. Chavāni ithum Genesis li pākha, ngazin rāakha, Vare chi yāmkuila thuirāye, jite chang? Vare literally kharāakha, makharā khamatheina, kha china kahāng pava, Vare hi ithumli, ithum relationship long sāye jina wo. Ithum relationship long sāye jina wo. Chieina nana rālaga, hili rālaga, Varewui laa leikashi laa, nana rālaga, guitar singlaga, or masinglala, akhon mang einala, or pāng ngalaga, seihā sāda khalei, laa sāda khalei chi, chi ringphā jina wo. Ithumwui Vare hiva, our God is a relational God. Awui relational God chili khi zangkhala jiakha, he is sensible and he is emotional. Vare wukhanangde, Vare mathānde, Vare sifude, Vare ringphāde. Nana ina rālaga, Varewui mangāli rālaga, ringphālāk eina, ya, Vare da, ningtonglāk eina na wuklung khamong sholaga, ning rākhangatei chi, seihā rākasā chi, Vare ringphā jide, ningyāng ung jide. Nali ili ana kachungkha somilaga, laa sākathei, kathem, matui kathei sāmilaga nana, rara morei sāzatlaga, Vare chi sifu jide. Our God is a relational God. He has emotion, or he is sensible. Chieina us i ngathor chi wukhanangda chotlāk eina room li Varewui mangāli i seihā tu sāja, iwui mangāli ninglumkung eina ili presence feel hāngsak jikho. Thāba kahāng mangā nathum, nathum feel masālāk haira. Chang? Varewui presence ithum feel sāda chang? A chotlāk kahai atamli, khipākhana ili ngachon khavai makhalei atamli i room thuilaga, iwui room li i seihā sāda leilaga, as Varewui presence feel sā jide, ngalāngna ninglumsangda ya, ringphāsangda ya, da ithum feel sāda chang? Varewui presence lākte chi. Vare chi tālāk eina kazingramli khalei maningmana wo. Chang, khalei maningmana wo. Vare chi ithumli thangkachida ngayurrum chi, okthuirum china wo. Chang, okthuirum china. Hina pāluakha, our God is transcendent and immanent. Chang, transcendent and immanent. Our God is transcendent and immanent. Ithumwui Vare hiva, a hiva mei, tekhamateiya kazingram chili, tekhamateina, reikhamateina, hakkhamahāna kuimareilaga okthuida khalei Varena. Kha at the same time, hakkhamahāna, tekhamateina, kazingraobingna, Ezekiel lairikli pākha, Isaiah lairikli pākha, kazingraobing chi Vareli amaina amaila mayangsunglenmi chi, angachang eina phukhamlaga khorumda khalei Vare chi, at the same time, he is immanent. Thangkachida ithumwui thangkachidawui activities li, iwui kharingkharakli, a ngasoda ringrumda leiya, zatrumda leiya. Chi ithumwui Varewui pangshap dala chi. Chang, ithumwui khangatei dharmabingwui Vareva tālāk eina kapam thāda, ngacheelāk eina vāphā, maphaphayākha, maphaphayākha, makhorumakha, machikatakha da athumva out of fear, khangacheena athumva khorum chila ya. Ithumva out of love, leikashina khorum chila. Church rālu kaji hi, ina church marākha ili khonshipaishina, chivang kharā maningde. Quiet time khuilu kaji hi, ina quiet time makhuikha ili Varena mapenpaishina, chivang khuiningde. Vareli worship sāsa khorumsa kaji hi, ina worship masākha Vare malungvātpaishina, chivang maningmade. We worship him, we seek him because we love him. Vareli zatrum chila, okthuirum chila, na leishihaoda kaphāda li, khokharumdala, seihā kasādala. Nathum phone kasing chi, nashāna khararpaishina, masingkha, chivangna, kasingkha, maningkha, singlai kasingda. Phone singaisā, singaisā jida yang. Maningdo. Athorla thuikhala da khumkuin thuikhamakhui. Toilet lila singzang, class lila singva, church kāhaora kaji hi, Bible malailala phone mamalaipai jina, example. Ang leishihaida chili ya. Ai chili ngui hāngning ko, khangui makhamna, makhamashung khamashung pa chang chinaose. Kachithā khamina nana leishihaoda nana sakda khuihaoda da pha, khipāna nali mahāngmana, remind masāmana, da automatically shokda maningmala che. Chithā khamina Varivarali ithum thāda phāki kajina wo. Thāda relationship maintain sāki kajina wo. Ithum Varivara hiva, chikathā Varivarana. Ya? Mosesna Sinai kaphungli chānkāng ngazaklaga, ningkhami tharā chi kākhuilaga, Mosesna, "Ya Varivara, i nali theingainaye." Moses khipākha matheipaimana na, theilaga maringpaimana da hāngshon chi Varena, Mosesna poshon china thākha cho, i side mang, azakla maning ko, full la maning ko, just iwui side naomang hi makānra. Da chi, Moses chi awui side naomang chenglaga theihai thili, pizanghaowa, thivāhaowa jida. Chang, hāngda khalei pava, chiyākha hakkhamahā Varivarana wo, shingrabing. Laga chiyākha hakkhamahā Varivara, morei masālāk kaji kazingraobing eina da ali mayang, tharkhamatheng kazingraobing ali mayangsungna amai phukhamlaga, "Holy, holy, tharkhamatheng, tharkhamatheng" da khonda khalei Varivara chi, ithum mirin ta chi ko. Khikha makhaninga ramvanao, makaphā thanreiso iwui mirin ta okthuirum chi ko. Nawui mirin ta okthuirum chi ko. Namang maninglākmana. Nawui relationship ili a long sāye. Chotmeikap atamli ya Varivara da phāngasakngaiye. Ringphāmeikap chili ya Varivara ningshinaira ko da hāngngasakngaiye. Chikathā Varivarana, ithum khorumda khalei Varivara chi, chi mamalaingasakngaimana. Aja khare sāda, tarākha vāpai, kha ina yanglaga ithum khare sāda ithumna theiphalungki kaji ramramli, chibing chi theingasakngai. Ina phāda khaleiya, phārāda khaleiya, camp li phārāda khalei Varivara chi, chikathā Varivarana kaji chi, nathumli chi khuingasakngai. Chang, okay, ina seihā sāga. Avā Varivara, nali ningshinaye. Proho Varivara, na chirikha chili, khikha makhaninga, morei kaphunga ithumna, ina Varivara, iwui Varivara chi thāye da hāngkida, explain sākida, define sākida, mavāshungrarlākmana. Phapla matārarmana. Kha Proho, nana ithumli, nawui tuili reveal sāmikahaiya, kala nawui Naomayara Jishu Khrista mangā ithumli reveal sāmikahaiya chi yanglaga, ya, ina khorumda khalei Varivara chi hithā Varivarana kaji chi ithum teomeikha theikashapmana, Varivara theikashapmana. Na kathā okathuili, okathuina khorumda khalei Varivara, kamayaobing katonga wuktungli nana khamungna, na kathā khipākha maleimana, chuimeikap kaji Varivarawui naongarābingna kajiwui ningkhalum chi ithumli samphangngasakmilu, chiwui khayā chi leingasakmilu, chiwui ngam chi ithumli leingasakmilu. Kala Varivara, ithumna khorumda khalei Varivara hiva thāda leishi, leishikhami Varivarana, ili thāda leishimiya. Kayākha shitsangmihailala, pheomi kho, lumashanmi kho, ning katonga Varivarana kaji ithumli chi arui ngathor phaningkhuingasakmilu. Kayākha hakkhamahā Varivara, kazingrao thingnam thingnam khana kazingramli khorumda khalei Varivara china iwui mirinli tālaga, thang kachida iwui struggles, iwui ringkaphā, iwui kachot, iwui kakhanang chili zatrumda leiya, ringrumda leiya. Ili ngayur zatngaiya kaji chi ithumli arui ngathor chimanglaga phaningkhuingasakmilu, Varivara phaningkhuingasakmilu. Ithumwui doctrinal session khare na zangmida, Varivara chingri eina kupsang khangasakwui vang ningshi. Khipālakhi vangapālaga mahanungranu. Nawui manglāna, narao ina mavākashung chili, nawui manglāna tamchitheimilu, phaptākhuingasakmilu. Jishu Khristawui ming singda Avāli seihā kasāna. Amen.